Kha yokjaknai kha sajaknai koktwma kasai faikya mangbili obo haino buma buphani maya momota manui tongjajakmani nukhungo tongkwchang tonglaimani chai nongui obo haino buma swngcharno yakarwi thangma bai nukhungo tongkwchang kwrwi kha takhuk samamni obo haino bupha tongmani yagulo alka bwrwi nawi nukhung alka khawui thangkha bwsajwla haikhe bwsajuk khoroknoi no pogui alka nukhungo thangma bai tabuk amang chimang chalaijak nukhungo tongkwchang kwrwi kha belai kheno amang chimang chalaiwi salsa masaya khlaiwi ma tongjak bai kha takhuk samolni kwpal tabuk obo haino khorok bomnani thunani janani kuno mungsa maliya pal maliya wngwi tongjak kha obo haino koktwma o saimangkha belbari RD block bai khe khopjak Nobo Sodar Kami Ponchayat Radhapur hinui sinijago obo haino borok haste hapangni thani nok khungsa sanjak kha tongnani nok thunani nok obo haino nok hamya wngwi rangri kwrwi ajimung khlaimaya wng tongjak kha tamo kok saka khwnai di takhuk samol Ombo kami kalai mo hangke ko Nobo Sodar Kami hinjago ta hangke sinijak mani hangke ko Pois Thakur hangke boi sinibo ta Ponchayat hangke sinabo ko Radhapur block hangke Belbari Ike nungku siklada hangke nini abo manai boda siklada mobo sengke to ko kene tongjak obo khani manai no sengke no tonglaijago tai ko Ike nini am babu sangke ama babu hangke ko ma hangke thwi thangka saraya no hingke babu tongo tabu kwthang no hingke bo tongjago mane onyo bwrwi nyawi ko tabu tongo ta borokni borok alada hangke sini sang alada tongo ta Ike nini babu le haja nai tongo chalu phayo jora wi ko ani bo sorirok khaimya sa khaimya hangke aphoro ko kisa misa bini je mansa bo suba phayo ebaja ekbar regular bo borok subai mansi nai tabu boni bo songsar khai hangke bagata ebaja nungwe norok kene le buddha kha bot hangke ngani semani o hamsan ka kha hangke manai ni takalai kau Jadi norok tabu kene thungo tonglai mani kurino nini hanok bai norok tonglai mani Boma hake sawi rok tonglai samani hangke ko sengke no ang kisa misa jora o samung rok khlaio hangke abo bani ko sing khungsar lai tonglaio hangke ani sa khaimya bo wngkha angjak semani simino prai 1 year haingkha mani sa khaimya hangke ko thwi rok pamani ta hangke rugi saimya wngwi hangke hamung uthilo hangke jora o samung khlaia ma bathago hangke jora o hamung hangke haino haitaisa samung khaima rang rok kasai wngwi thango ta Nongi jaga tumi rok ito ko tongsa jaga jumi rok kwrwi jiko nok thai jaga obo simin ta Obo sigino Ito norok ikini sana rok mairum rok ito ko sana mairung rok to iko ta seng mairung rok kata pai no masa bo mairung ke jeng jotana pai mangsa Samung ketang kena tonglai samung ke iko sak kaham tongpor rong ko to iko hotel ok khlai tongmani hingke tabuk soriba hamya ba nokono जों आंखाथ' मेट्रिक फेल हंखा मनाइबो मेट्रिक फेल न परेना हामफानो मा भाब करिबा रां पैसा रक करि चालंनाय का हामफा परेन मालिया परेना मुसुं फानो इनके गमसे कोनो याखार खाता आनी बुमुगा सामल दे बरमा आनी उमर ता प्रेजेंट चलि दङ 24 क्लास खाता माना इनके संगता दे बरमा दिनि इनके ता बाय 20 प्लस ngan ration card tongo hangke apano abo sakak jagya bai ko babu song brok no use khai jong ta abono